Cliente, oye, quiero hacer algo loco en mi casa, pero no sé si tú podrías hacerlo. Yo, ¿cuál es la idea que tienes para tu proyecto? Cliente, quiero instalar cerámica en mi cocina y comedor, pero quiero un diseño único de 4 tipos de cerámica. ¿Crees poder hacerlo? Yo, claro que sí, no te preocupes, nos pondremos manos a la obra y haremos nuestra magia. Como la ve mi cámara, si nos vamos pa' la alberca, que se quite la ropa cara, afírmale carnal, logramos coronar, me gustan las con la plebada, puras fresitas operadas, que se quite la ropa cara, aquí no le bajamos, siempre belicando.